No, que me gustaría conocerte. ¿Para qué? ¿Para qué? Nos vamos a casar, vamos a coger las cosas en serio, vamos a tener hijos, vamos a amarnos hasta que no se pueda amar más. Me vas a presentar a tu familia, a tu abuelita, nos vamos de crucero, nos vamos de viaje, vamos a conocer Tailandia. ¿Para qué? Si no es para eso, no. No, vamos para la iglesia juntos. Si no es para eso, no. Que fluya el agua y el río. No voy a fluir. Desde el primer date, arrancamos así. Me atrae, me gusta, nos conocemos para serio. Si no, no. ¿Quién más está así?